Ripengrang rimchaksotaia sakantikon ia angni Sendrokgipa YouTube channel-ona. Neng saba saba gital ong·e ian first time-o ian angni YouTube channel-ko nicheng ong·a, bimingko ma·sikujaengen, dekenba angni bimingkon bipor arsang ma·nienba mangarpen dekeman na·simang nienga Sendrokgipa YouTube channel-ko. Mondekim da·alni topic-de ian na·simangna maidakgipa topic-chim, na·simang ian reaction video ong·enga topic-de ne ripengrang. Nemi ia YouTube channel-ko baniko man·gen chanchimana ian na·simang charianrangsa YouTube channel-ko nisona gita man·gen, dekeman na·simang iani git·e title-ko nikgenchimode ian nangkusegipa ong·e ripengrang. Dekeman na·simang ia charianrangsa YouTube channel-ko na·simang re·angenba bini channel-ko subscribe ka·enba dakchakna gita man·gen. Anga bini description-o anga link-ko on·gen ne, bini original video-ni link-ko on·gen. Dekeman na·simang re·angenba biko subscribe ka·enba dakchakbo ripengrang. Na·simang namnikgenchimode anga Sendrokgipa YouTube channel-koba subscribe ka·enba dakchakna gita man·gen ripengrangmo. Subscribe ka·bo aro subscribe ka·chi song ripengrang na·simang ia angni Sendrokgipa YouTube channel-ni reaction ka·anirangko maidake nikachim na·simang comment-ba ka·na gita man·gen, comment ka·bo aro namnikgenchim na·simang like ka·atbomo aro na·simang ripengnaba share ka·na gita man·gen, share-ba ka·atbo. Nigma an·ching betbeta meru idu ru·utgnok, nigma an·ching hai video-ko reaction-ko a·bacheniko dakskanok ripengrangmo joljol. Kenba ong·baengjokmo reaction-de ka·suna senga ian ripengrang, nigma na·simang video-ko like ka·atna gita gualnabemo, like ka·atbo aro na·simang ia namnikgenchim na·simang ripengnaba share ka·na gita gualnabe ripengrang. Nigma hai an·ching video-ko ningen ong·baengjokmo, start ong·baengjok. An·ching nijojolangainamo, ka·sinsin an·ching nijojolangaina. Ka·sua ripengrangmo, nibo. Dema anga betbetjaomo jrim jrim niana an·ching, gimikan public an·ching jrim jrim nianamo, ong·jaode betbetjaomo na·simang video-ni quality naman, bokko na·simang angni ku·rangko knabatainako, nigma an·ching jrim jrim niming reaction ka·enamo ripengrang. Git·e tip-topan ong·abaiamo, video gimikan tip-top. Mingsaba jeani dongjamo, angni nikaniode. Dema na·simang maidake nikachim na·simang ia angni Sendrokgipa YouTube channel-ni reaction ka·anirangko maidake nikachim ripengrang, na·simang comment ka·atna man·gen. Comment ka·atna gualnabe ripengrang, comment ka·atbo. Dema na·simang original video-ni link-ko anga description-o on·genmo. Bini video-ko subscribe ka·enba ripengrang. Dake mane video-de ian dake bon·ajok ripengrangmo, dake na·simang video-ko nikangaha, maidakgipa video-chim ian gitni title-ko na·simang nikangna gita man·aha, Nang·ni Kusigipa ong·enga. Dake na·simang ia charianrangsachi na·simang YouTube channel-chi na·simang video-ko re·ange biko subscribe ka·eming dakchakbo ripengrang, anga bini link-ko anga ia description-o on·gen ripengrang, dake na·simang video-ko re·angenba dakchakbo subscribe ka·eming an·ching A·chikskana support ka·na gualpanabe ripengrangmo, dake re·angbo aro bini channel-koba na·simang like ka·enba donbabo ripengrang. Dake na·simang namnikgenchimode ia angni Sendrokgipa YouTube channel na·simang re·baenba subscribe ka·na gita man·gen ripengrangmo, subscribe ka·atbo. Nengming dingtangmancha angni gisik ka·tongchi mairang polo mitela ia charianrangsa YouTube channel-ko mainanoba reaction ka·naba on·anina anga namen angni gisik ka·tongchi mitela aro ia gitni maibaba namjokmo namen namaha, git tip-top ong·a, video quality-ba nama aro gimikan tip-top ong·a, angni nikanide mingsaba jeani dongja. Dake na·songba sakantira ia angni reaction ka·anikora maidake nikachim na·simang comment ka·atbomo. Dake dingtangmancha special thanks mo charianrangsa YouTube channel-ko mairang polo mitelamo. Dake namjok na·simang una bate mikkangchi ga·subate video-rangko tariangbo aro namnamgipa video-rangko na·simang tarienba upload ka·angbo ine anga dapatna ska ripengrangmo. Dake mane iarangsan ong·a angni ianide. Dake mane na·songba sakantikoba angni gisik ka·tongmikchi mairang polo mitelbea. Dake mane iarangsan sakantinan bye bye ripengrang, changgipino reaction-ko a·bachengnamo ripengrang, mitelbea sakantikon.